Биһи секреттаахпыт диэн наар этэр этиме. Оп-оп диэн. Ол же мэһэй баатарбыт сире сире дибитэ дии. Не спорный моментҥа киирбэтэх киһи дыгын анньыытыгар. Накала ыныр күстээх исигэр киирдэххэ лучше удьаа буолбата эмэ тулдар диэх. Бұл былыкаттан бар бу да? Ким күстээх хаһыылаах ол кыайан тахсар диэбит куттук. Зачет эрэ биэрэр. Ол иһин доҕолорум атахтарыгар дьирэбит. Ким тустуктарынан ньаабыт лайкта турурун даҕыттар. А так Аммаҕа ыһыах төһө сүүрдүк ааста? Аммаҕа Чуолаан бээн. Үчүгэй. Олох үчүгэй. Туох баҕа бит күүстээх спортсменнар бар элтер. Данный момент туохха. Ити Эрбердин күрэҕэ. Эрбердин күрэҕэ оттон бэйэтэ аат тугар да баар аатыгар. Дьиҥнэ уне олоҥхо оонньуута диэн дьэ. Олоҥхо ыһыаҕа. Ол аата олоҥхоҕо тугу хоһулуулларый? Бу хатыырдары батта. Омуннаах күүһү. Омуннаах күүстээх. Оннук омуннаах күүстээх уолаттар кэллилэр. Холобура күүс өттө барда. Ити биэс көрүҥүн барыта күүс өттө. Онно билигин ити холобура хаха эригэр күүстээх уолаттарбыт бары кэлэннэ күрэхтэстэ. Бары кэллэр. Аа, бары кэллэр. Былырыыҥҥы чемпионнарым ол иннээх чемпионум уонна ити билигин ити ким кэлэн соһутта улаханнык. Это обычно единоборстволарга тустуктар көрбөттөр этэ. Быйыл ким кэллэ? Николай Николаев. Билбэт эбиппин. Оо, хаха эригэр хапсаҕайга кимиэ диннин биэрбэтэх ол пока быһылларга. Бүлүү буол. Ото көрөн билэбин. Ол кэлэн абсолютно иккис буолла. Айкы. Онон тустуктар даҕаны энилээхтэр, күстээхтэр үттэ. Килэнигинэ штанга улахан үллээбэт дьоннор бол. Онно кэлэн энилээҕин көрдөрдө. Шебит. Абсолютныйга диэн типа Абсолютный диэн биэс көрүҥ. Түмүгүнэ. Биэс көрүҥ түмүгүнэ. Эм биир абсолютный чем тахсар. А та биди көрүҥ би медаллаах. Медаллаах. Ончону ким бастаата? Былырыҥҥы чемпион Тааттаттан ким? Тааттаттан Владимир Михайлов. Бүлүү уол бэйэтэ. Бүлүү чинэкэтэ. А так Таатта күтүөт МЧС көрүлүүр. Мин эрбэрдин Намҥа устаһа дьыбытым. Намҥа онно ме просмотр баар бута канал бар бар буохтаах. Онно түүт болон кытыннылар балаата. Ветров ытарга кытыттырбатта. Эчим баппаҕай баар балаата. Да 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 да. Бэкэ диир де. Отон главное диэтим дем. А, таха. Осена. Ата билигин дыгын аньыларыгар билиннини буотарар. Бу хайдахта. Бэлэмнии баа буолла бу дыгын оонньуута бэлэмнии тоттон бу күһүҥҥүттэ аҕаланааччы дигин эттэк. Күһүҥҥүттэ күһүҥҥү сезонтан уже Многоборье күрэхтэрэ хаҕаламмыттара. Бэлэмнэнитэ диэн эти туохтара этап этаптара. Итиннэ кини путевкаллаҕаннары кыттар быраапта. Олин хайыри кини уже календарный план тахсар. Календарный план тахсар буоллаҕына ити январьга күрэхтэһиилээх буолла кини уже кини түөт ый анараа өттүттэн эрчиллэн киирэн барыахта. Хойутаады даҕаны объема оһох даҕаны Орку курдук буолбатах. Былыр баар этэ дии былыр. Ыһыахтар ыһыахтан ыһыаххары күрэхтэһэллэр этэ. Чэ билигин билиҥҥи дыгыны хайаан көрдөххө үһүрбэ аллааҕа дыгын уонна билиҥҥи дыгын улахан. Небо и земля диэбит курдук. Урут этэбин дии дыгыҥҥа э дыгын күрэҕэр чэ кыттабын диэн баран икки күн иһигэр хоруттара кыттар буолла. Онтон билиҥҥи киһиҥ был уже профессионал. Дии. Ол биир-икки ыйдаах күрэхтэһии эрчиллэ улахан хатаан кыллыбат хайдахта. Профессиональный спорт диэбит курдук да. Онтон ити очоҕоно холонон көрөөччү сылга ити этаптарынан аахтаххына сорохтор били хатылаан кытталлар батты дьэ. Хотторбут буоллахтарына. Он ол оннук хатылаабаттарын аахпатахха заявканан төһө элбэх киһи кыттарый? Баҕалаах. Баҕалаах. А то среднем дыгыҥҥа путевка үс оонньонор. Үс үс туох оонньонор чемпионат республики, ону бастакы отбор, иккис отбор диэн ааттанар. Онно среднем сүүрбэ биэстии, отут биэстии киһи кыттар. Ол аата где-то сүүс киһи кыттар ити путевканы мыдьаа. Ону ол ити уон иккиһигэр киирбиттэр ынырык улахан тугу ааһаллар. Отбор. Отбору. Олох күүстээхтэр киирэллэр. Ыарахана исигэр киирдэх. Олох баҕалаах уота ынырык элбэхтэр. Уонна итини ааспаттар. Кыахтаах уоттар. Кыахтаах. Аны эмискэчи тахсар эмиэ ынырыгырах. Иннин биир туох наада. Постепенно им биир тахсыахтааххын. Резко тахсар. Олох таһчы эрэ Батуев иин курдук дии. Батуев, ити холор Батуев курдуктар. Тэт Батуевын бир объемнаах ол. Инники объемнаах мастардыгыччы. Ол аты оскола да дьан, студенты да дьан объемнаат. Просто киниэхэ көрүҥнөрө хөп түбэстэ ди. Ол же тутум эгиге олох таһчыта. Үс төгүлүскэ сүүрүүтэ им бир универсальный Инник. Күндү көрөөччүлэр, барыгытыгар эҕэрдэ. Этэҥҥэ подкаст кыптытын эмиэ устабыт. Быйыл бу билигин уһэтис бири. Оннуттан миһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ мин учуталым, мин ытыктыыр тутугум була бу. Учуталым була бу физкультура учутала. Оннуттан Северный многоборье, хайыһар да буоллун, волейбол да буоллун, футбол да буоллун, Иван Иванович биһиэхэ бу Маҕараска спорду күүскэ пропагандалаабыта мастардыһыы. Ото элбэх спорт билин бэйэтэ кэпсиэҕэ. Онон билигин Дыгын оонньууларыгар главный судья, онон ити маарын кэсээбитин курдук это мен элбэх күрэхтэһиилэргэ буди эрбэрдэ ити северный многоборьеҕа инди курдук ол хүрдээх интэриэһинэй ыалдьыт онон күнү доҕоттор лайкта туруорун комментарийда суруйун онон билэр дьоҥгутун кытта үллэстин диэхпин баҕаран онон бүгүн үчүгэй баайка ситии буолуо диэн эрэнэбин уонна Иван Иванович кэлбиккэр улахан махтал. Эйиэхэ махтал ыҥырбыккар бу маннык нучалыйтаха впервые туох кэпсэтии киирэ олорор. Дии. Оннук онон долгуйуу да бар буолун сөп. Онтон туох биир момент холобура билигин ханаан кэллэхпинэ ол ол ону еще баатык ханыыбын тохсус тухаһыс класспын ону ситэ үчүгдүк дэбэппин чэһин улахан класстар онно улаана волейболга улууска бэдигистээхэ күрэхтэһэ барахтаахпыт онно эн барыхпыт иннинэ биир нэдиэлэ хаалбытыгар дуу хас эрэ күн хаалбытыгар тиэм бэдистээхэ тиийэн бараҥҥын хассырдаттан күрэхтэһэн бараҕын буоллаа дии ол иһин биһиги хассырдаттан дьартанабыт диэн буолбута өйдүүрүн да суоҕа да ону спортсаалга хаска хэт омуннаан билигин олбунаа хэттэҕэ быһылаата хэттэҕэ шибаа буолуохтаахпыт уонна кыратык мээчиктиибит түк-түк ити боростой физкультура учуутала холобура фанат буолбутах буолаа инники гыммат буоллаа дии холобура ити инник фанаттааһын инник үлэҕэр бэриниилээхтик сыһыаннааһын уосанан маннык оҕону иитиигэ ити маннык хантан уоттанаҕыный хантан маннык били оҕолору физическэй культура үөрэтээһиҥҥэ мотивацияҕын дуу сыалыҥ дуу маннык ити быһыы момены манайдаан кэллэххинэ хайдаҕый ити уосанан Значит, вопрос. Анты итини туох диэхпин сөп. Аты биһи эбис көйүс оҕолорунабыт. Холор ити биһи поколение. Биһи поколение билин ханаатака патриотизмы наһаа үөһэ туталлар этэ. Үөһэ оскуола оскуолаттан бүтэриэп бадлы патриот иитэллэр, күүстээх иитэллэр этэ ити биһаана, эбис көйүс саҕана. Он ол туга жилката туга хөйдөөн хаалбыт миэхэ. Аны ити үөрэхпин бүтэрэн физкультура учуутала буолан үллии кэлэрбэр уже мин төбөбөр баар этэ. Мин оҕолорум, мин нэһилиэгим уже патриотизм дьукараҕын. Биһи сахалар үчүгэй булуктаахпыт. Онон бастаан туохтаах аҕалынарый? Ол же оҕолорбуттаах аҕалынарбыт. Начальный класстаах аҕалаан он биирскэ дылы. Бу оҕолор барытыгар дэгиттэр, бэйэтин кыанар, бэйэтин хатыыр оҕолор тахсыахтаахтар дьэ. Дьэ сүүрүү буоллун, игровой буоллун, туох буоллун барытыгар. Уонна физкультура учууталыгар диэн күүстээх тренердэргэ кытта холбообокко эттэххэ физкультура учуутала кини үлэтэ 10 сыл буолан баран биирдэ көстөр. Ол этэн первый класстарбыт оҕом бу оскуоланы таһаараргар хайдах оҕото онно биллэр. Бу физкультура учуутала үчүгдүллээбит. Ол же оҕом холобура мин нэһилиэгим чиэһин көмүскүүр оҕо буолла. Кини уже патриот буолуохта. Өйдүүн-санаалыын, күүстүүн тохтуун барда. Ол сыалтан ити үллээн ити эһи кырата итиннэ қабылданылбыккыт. Онно особенно ити физкультура учуутала буоларбынан үчүгэй диэн ити туох буолар буолла. Биир программабыт наһаа элбэх. Бартын үөрэтиэхтээхпит. Ол же хайаартааҕылаан легкая атлетика, баскетбол, волейбол, ата любой ити физкультура учуутала этэрин курдук. Ол иһин нэһилиэнньэни кытта ордук үлэлиир этим. Холобур ол же оҕолорум оскуоланы бүтэрдилэр даҕаны ити комплекснай улахан дьоҥҥо буолар тахсар дии. Олорго тэҥҥэ алтыһаҕын. Футбол буоллун, футбол эмиэ атыахтаахта. Ол же мастардыһыы хапсаҕай туох барда. Ол иһин нэһилиэккэ үчүгэй күүстээх физрук баар буоллаҕына, бу нэһилиэк хайыр. Сайдар. Хайдар уонна кини уже ыччатын таһара турар буолла. Ыччатын таһара турар. Барыта дэгиттэр буолар. Аты түмсүүлээҕэ кыахха тоҕо дьиттэргин ити ханнык баҕар улуу омук омуктар буолар ити Америка буоллун, Россия буоллун, Кытай буоллун. Хаам улахан хаччыны тоҕо уталлар спорка. Спорт өйдөөн сомоҕолуур. Биир санаанан холобур кини тугу баҕар оҥорор кыахтаах. Холобур ити биһи урут маҥырастар хайыыр этибит. Туохха элбэхтик кыттар этибит. Нэһилиэгинэн күрэхтэһэр этибит. Варвара Волковна Контоева наһаа элбэх туохтарга илдьэ барар этэ. Ити Бүлүү эҥээрдэринэн Баппаҕайынан Илбэҥэннэн Шептаһа ол же Хатаспытыгар Тулагыбытыгар Чурапчы Чакырыгар буоллун, Хаҥалас буоллун. Итиннэ оҕолорбут наһаа хайаан кэлэллэр этэ. Дойдуларын биһи одунулар диэн бэйэлэрин патриотическай туохтарын наһаа күүстээх буолааччы. Онтуган буоллаҕына туохха ол споркар буолбатах бу көхтөөх субботник буоллун или концерт буоллун. Бартыгар бартыгар биһиги диэн уже бэйэлэрин өрө тардыналлар этэ. Ити көрөҕүн ити биир ключ диэн буолар буолла дойдугун өрө тутарга ити ол иһин оннук физкультура учуутала онно улахан туохтаах итиннэ улахан оруоллаах оннук ба Онто ити тренердэр наһаа ускайдаан хаалар. Холобур билим тренер үллүү. Тренерне тренер буолла хайыри биир көрүҥүн тутар. Биир көрүҥүн тутар, онтукатыгар үллүүр. Ол оҕото буолла холор ити билим мин северный много боребын. Тоҕум кырдьыгын эттэххэ хайыһарга хата үүрэр кыаҕа кини ыстанар эрэ дьина. Үүрэр ыстана. Ыарахаттардаах дьин этэ. Ол иһин кыратык арыйда узкай биир направлениенан баран хаалар. Онтон учуутал физкультура учуутал уже онно Итин итини этиэхпин сөп диэт. Физкультура учуутала эбии чаһы эбии чаһылар уонна чэбээтин биир этэбин дии бары барытыгар кини как тренер курдук буолар. Бары көрүҥ ити туох ол же баскетбол, волейбол, сүүрүү, хайыһар бартыыр. Бу биир үөрэнээччим буолан дии. Андал биирдэ соһуппута дии. Онтуката өйдөөбөтө ол. Улахан аантан маҥарскарлы кэлиэхпитэ дылы да. Анекдоккунан да. Өйдүүн да. Аны анекдота ханталаан диэн бэм айабын диэн саайбыт. Кырхарон хайыр эбит. Табаары тугар творческая оҕус эбит. Аны ити маарыҥы вопроспун ыйытан иһиэм эрэ. Вопрос була да мандык замечание диэххэ да. Учутал физкультура учутала быһыытынан холобура мин спортсмен буотаҕа этим. Холобура мин туох справкалаах этим. Типа здоровье мөлтөх, физически улахан ыараханы көтөҕүөхтаахпын инди курдук онно мин справка ыламмын физкультуранан дьарыктаныахпын баҕарбат этим. Типа уже били бэлэнэн бистэҕим де. Мин ыалдьабын, хайыбын диэн аны миэхэ Иван Иванович тохсип булла де. Хотя бы хүр диэбитин. Хотя бы хүр Коля тугу спорду олох быраҕыма сүүрүү эйиэхэ туһалыаҕа мин эмиэ тугум эрэ ыалдьар диэн эппитиҥ быһалаах сүрэҕим дуу туох эрэ диэбитин онно ол ыарыым ааспыта ин диэн эппитин хата ону ону дьэ дьарыктанар буолбутум сүүрэр буолбутум ону чахчы шөй баа этэ ону холобура инник физическай данные оһох оҕону били туора туппакка шөй баадык маннык илдьэ сылдьыбытыҥ диэн этэбин аны ити ити чыртааны маннык ханнык момеҥҥа өйдөөбүккүнүй дуу ини төһө маннык тутуһа хатыгыный итини маннык хантан ити ити түгэр уоссанан көрүүгүн более маннык развернута Холобура мин кырдьыгын эттэххэ итиннээр кэпсиир этим любой оҕолорбор физкультура уруогар пример этэр этим обуши да уруогар физкультура уруогар мин физкультура уруогар сылдьыбатах оҕобун тоҕо эрэ үһүс кылаас кэнниттэн эн поруктааххын диэннэр миигин тохтотон испиттэр физкультура уруогар тыннарбатахтара Ону мин ынырты баҕарар Бэйэм туохпу бииргэ төрөөбүттэр элбэх бэйэт активнай ынырык мэник киһибин. Уонна туох этим бөһүөлэкпэр арыйда мин олбуорум таһыгар киһи оҕо бөҕөтө мунньустар этэ. Футбол, хоккей биһи туохпутугар олбуорбутугар буолааччы. Чэ дьону мунньар ити, оҕону мунньар идэлээх этим. Онон физкультура диэхпин буолла учууталлар олох чугаһаппаттар этэ. Эн ыарыһаххын, эн порук сирдэлээххин. А так уже мин алтыс да сэттис да кылааска уже билэр этим, мин физкультура учуутала буолабын тоҕо эрэ. Уже баҕарар этим. Уонна наар тугу хайыыр этим. Те физкультура диэххэ эрэ тугу спортивная тематика. Кинигэ мунньар этим, значок мунньар этим. Оны любой тугу прогнозка ини кыттабын. Любой туохха холобура ити 15 сыллаах алтыска үөрэнэ хеттиска үөрэнэ диэммин Огонек журнал диэн бар дии. Онно Огонек журнал туох оҥорбута. Конкурс. Онно ол Огонек журнал конкурсугар өссө бастаабытым дии. Миэхэ туох ыыппыттара. Грамота уонна кыра бириис. Онно ырытыастаммытым холобура. Москваттан тиийэн Москваттан тиийэн кэлэн, линейка иннигэр таһаарыннар дьэ. Көрөҕүн ити баҕалаах буолла. Статья Не, статья бодах. Колор бу ыһылга ханнык команда чемпион СССР буолуоҕа диэбит футболга лучше прогноз. Лучший нападающий чемпионата ким буолуо? Арман Шенгелия диэн. Мин бартын ити туохтарым бартын. следи гынарытын диэ. Бартын следи гынарытын. Кэтиир. Гол плюс тен система барыта ким Федотов кене. Оны ең бартын билер этим холор. Уже мин 6-7 класска диэн любой ханнык оротаҕа ханнык слева или право элбэх гол киирбитин уже статистик быһыытын билэр этэ. Аны буоллаҕына любой оскуолаттан кэлэбин, оҕолорум физкультура бараллар бол. Мин интернаппар бараммын буолла туох оонньуубун. Ол хаҕына былыргы туох баар. Кумааҕынан туста тутуннараллар. Оны уже оройуон чемпионата, республика чемпионата, Хахайрын чемпионата, Россия и так далее диэн уже Олимпиада тиийэ мин уже бартын билэр этим. Аны система очков хайдах буолуохтааҕын ону уже билэр этим. Көрөҕүн ити ол иһин билигин судейскайга чугаспын быһылаа итинтэ алтаан диэн этим. Ача кумааха тустуктарынан өнүк били ким эрэ туораата диye. Бо бо ити систематын ааҕан бартын билэр буолла. Конечно, биир эмэ тустукпар балейдыыбын бэйэм сахам кейде Роман охан Роман Дмитриевин бар болды. Олор олор би бастыылар диye курдук. Ким тустуктарынан ньаабыт лайкта турурун даҕыттар. Онон инник холобура хырыттым. Онтон күүспүнэн 9 класска кэлбитим отуохха физкультура уруогар оны учителым өбүлээбэт этэ үүнэн итээч үүрүө да бар диэччи Куттанан оны наар кэлэн олорон буолла это кэлэн турабын урокпар онтон кэлэн сүүрэбин ити то обычный урокка күүрдэрэллэр дии 200 круг күүрэн баран киһи ыныртык халайара Холура, мен онно соһуйар этим хайда маны киһи сылыйан сөбөбүтин холура. Ол аата киһи эн биир физкультура уругар хатаабат оҕо стрессовый туохха киирэр. Стресс ылар кыра. Особенно ити кыыс өттүгэр. Кини уже кыбыстар буолла холура. О хатан оҕолорун буолла ынырык түргэн сүүрэллэр көтөллөр. Барын күүрэ дьаллар. Эн буолла туудыка хатаабаккын кайбакка. Мин эми оннук же состояние дертим. Ол ити тоқутун билебин. Холобура урок физкультура дебатах туох арыйды здоровый уоттар баар буолаллар. Мин оннук этим холобура. Ону мин биир аһарбытым диэн, онтукабын аһарбытым диэн дополнительно нар футбол, хоккей оонньуур этибит олбуорга туохха. Ону же хайардыы барар этим. Бэйэбин бэйэм хассарда тураммыт хайыр этим. Онтон осколону бүтэрдим, армия бараар кымыппар буоллаҕына, хүрээҕиҥ үчүгэй эбит диэн саайтылар. Уонна Армия ытаастыр. Онну үөрбүппүн. Мужик эбиппин диэммин. Онтон ити армия кэнниттэн дьэйдэ. Наар дьэ күүһүм сиэр булахаттык дьэ спортка бартыгар бартыгар уонна дьэ уонна төрөппүт хайыыр этэ ийэм эн ыалдьаҕын диэн эмиэ хайыыр этэ харыстыыр харыстыыр этэ Аны ити наанник оҕону ыалдьаҕын хайыгын диэн ити сыһа диэн этим. Киһи бэйэтин көннөрүөхтээх диэн этим. Самовнушение диэн эмиэ баар. Баар, конечно баар. Хим бик оҕо подростковыйгар туга арыйда мөлтөх буолла психиката. Онно ити наһаа мен мөлтөхпүн туохпун диэн эмиэ оҕо бэйэтин бэйэтэ баттанан хаалар. Ону аараатыахтаахпыт диэн ити особенно физкультура учителлара кинини арыйда Подсовский или как-то или оро чараанайдан киһи учутал учутал буолла оро кыртык мөхтөххө ордук истэр оро наоборот сымнаҕастык аятакка кини чугагы чувствуйдуоханаада чувствуйдуоханаада любого биир данныйдааҕа любой тоққа Анан Волейболга ныртаахан дьарыктар булааччылар Икки. Онтон кырдьык волейболга дьарбылбытым. Абба, аха. Устунан де. Сүүрүү кружоктаах де. Мырааҥа тахан хүрээччибит, хайааччыбыт. Онтон ол волейбол дьонно волейболга челночнайдан де хайаан де араас ойуккалааһын хайааһын. Оттон ити волейболга особенно кыргыттарбыт алта сыл обруччик айбыттара детская спортивная школа бэрдистээҕэ. Лиялаах состоит Андрей Викала. Онно онно биһи секреттаахпыт диэн наар этэр этиме. Ону тугуй диэччилэр. ОФП диэччибин. Ону баран төрөппүттэри кэпсииллэр биһи секреттаахпыт ОФП диэн. Ону төрөппүттэр миитэ ыйытааччылар. ОФП диэн тугуй туох секрети диэ таҕааччы. Он общефизическая подготовка диир. Мячики почти беречим оҕоч. Нар хүддэри анньыны ыстаны. Ити физикалаа оһин бир кыратык техникатын көрдөрдүҥ даҕаны оонньуур. Онун бастакы очередин бир любой спортсменга туох баар буолуохтаах оклада. Онно окладын оҕордоххуна кини любой тренер, күстээх тренер олоҕуну холоро ылар. Холор ити Виталий Артахиновын бастакы улахан үөрэнээччим Дмитрий Васильевич ыларыгар кини уже окладтаабын ылбыт. Это оклад булут. Физически хайдылаабын. База. Базалаат. Ол оҕом ылтыдаҕын сразу республика чемпиона Россия рекордсмена буолбут. Дети Азии, Дети Азии кытынчаллаах үһүс место болта барьерка. Антол кэлтити Мишавын боллаҕын Миша Тимофеев Дети, Дети Азии капитана буолбут 2 түөккэ. Ити миэхэ онус класска үөрэммитэ Димаҕарска, 11-ски бу куоракка киирбит. Он эмиэ рекордсмен, Дальний Восток рекордсмена сразу буолбут. Көрөҕүн ити базалаахтар, ону кыратык күстээх тренер чочуйан эрэ биэр. Онон физкультура учителя туга элбэх итиннэ база биэриэхтээх ону. Оччо уонна данныйда оҕон би билэҕин, бу тустук диэн билэҕин, бу игровик диэн билэҕин. Аны холобура күүстээх тренергэ, тустуктарга араас буолуон данныйдаах диэн киһи биэрэр ордук. Рекомендация. Рекомендация. Тоҕо диэтэргин тренердэрэ үөһэ тутааччы мин физкультураҕа үһүөрүн сылдьар. Физкультура учителлыы сылдьар. Тренер кини узкай бол. Олин оҕо ылаһатыр. Холобура бэйэтигэр олин данныйда оҕону ыйытааччы, оны буоҕу буоҕу диэн биэрэн инник. Но. Онон Онтон туоте миэхэ билигин биир интэриэһинэй вопростаахпын хаччыт түгэр. Эһиги уу хаччынан 60 тыһыынчаҕа кэшбэк ылаһдьыбыккыт тоһох биидем. Тылы делбе. Онтон Алмаас эргиэн баантан карта жителей Якутии ыллахытына күнүдөҕөттөр эһиги ый аайы 60 тыһыынча кэшбэгинэн буолбакка уу харчынан ылыаххытын сөп. Ону таһынан автобус проеһа 45 солкуобай буолбакка 33 солкуобай буолар. Сиһили карта жителей Якутии туһунан условияны аллара описание киирэн билсин. Урут урутку холобура 2000 сыллардааҥы физкультура учуутала атын быраабыланан үлэлиир, билигин холобура оҕо сыһыаныгар аныгы физкультура учууталыгар хааччахтар баалара буолла эбэтэр Ити билиҥҥи бириэмэҕэ билиҥҥи бириэмэҕэ баар. Ити мин көрөбүн туораттан. Билиҥин кыра үөрэхпит наһаа күүрдэ, хаят. Ирдэбилэ күүрдэ. Аны мин көрдөхпүнэ кумааҕы өттүгэр наһаа элбэх баар буолла. Аҥарды сурук бириэмэтигэр ити техника безопасность илии баттыылларыгар дөһүп буолаллар балааччы. Онно холотох онно ити биһи биһиэҕэ поколение буолла арыйда туоҕат свободный это. Күрэхтэһэ да барарбытыгар үчүгэй этэ. Билин аҥардас күрэхтэһэ барарга көҥүллэтиитэ иҥин аныргы да урукку ити биһиэҕэ курдук буолта. Биир суббота воскресенье ыллыбыт турдубут да баран хаалааччы учуутал эт оскуола директор массыына булла даҕаны. Итиннэ Кирилл Иванович элбэх өҥөлөөх элбэхтэ массыынатынан төһө биэрэ атыыр. Даже сборга тыынданнан Спас Дальныйынан ыытааччылар дии. Ота хин би билиҥҥи бириэмэҕэ фанат буоллахха выход хин би буламын ба. А тоннук киһититтэн эмиэ тутулуктаах баал. Бар, бар, барым бар. Тоҕо диэтэргин. Оҕо бириэмэтин туһугар киисиэххэ наада диэбит курдук билигин. Билин арыйда атын оҕустук Россия даже тахсыаххын сөп физкультура учууталынан арыйда атын туох барда дии. Россия тахсыахха диэн ханда бар. Россия тахсыахха диэн тугунан тахсаллар дии билигин. Чэ ол же физкультура олимпиаданан буоллан билин ГТО ыныр күүһүрдэ. ГТО ити физкультура учууталларга ынырык наадала. Урут биһиэнэ эрэл диэн этэ иһэҕинэ. Билин ГТО урукку ГТОнан киирдилэр. Билин киирдилэр ити ГТОнан ити Россиянан тугунан барыахтарын сөп. Күрэхтэһиилээхтэр. Онно упор биэрдэхтэринэ любой физрук эмиэ бэйэтэ туспа тренер курдук буолуон сөп. Ча билин оскуола бары эми ГТО туттараллар. Аха туттараллар обязаловка эти. Улахан класстарда бетер. Не, это бу диэн үчүдү билбэппин, а так улахан класстарга наһаа улахан ирдэбиллээхтэр уонна үөрэххэ киирэр кэми ити ГТО билигин баар дии. Тон билиҥҥи хохолу ити Северный многоборье диэн эми ити хантан ыллын ду хадартым хадара миске баайы тиийэн кэлэн кэлбитэ уонна билигин туруга. Хайдаҕай северный Хата ити туох би даан хайы диэппитэ. Бум буола диэбитэ дии маҥараспытыгар. Олоруча спортка спорт силу диэн баарта. Үс сыл хобуруччу абсолютный чемпион буолбуппут холобура. Итини ынырга бөҕөм кыттар этэ хайыһарга 180 киһи лыжня Россия киирэр этибитчэ хаста ылыбыһа. Чэ уонна чемпионат чемпионат республика Маҥараска ыытар этибит республикабытын. УАЗик УАЗик оннук массыына оонньоо эстафеталаа биһиэхэ впервые буолта. Ити бириэмэҕэ оҕо бөҕөтө хайыы диэбитэ ат барынар спордунан күрэхтэһиинэн олорбуттарыгар туох диэн буолта. Наһаа спортка үлүһүйдүбүт диэн педсовет буолта. Улахан күүстээх педсовет буолта. Да. Онтон ити 12 сыллаахтан мин физкультура учууталыттан тохтообутум. Уолаттарым элбэх уол үөрэнэн бүтпүттэр ити Саша Андреев, Максим Максимов таахаттара. Ити периодтарыгар ол иһин туохпун туран биэрбит. Бэйэм туохпун аты физкультура оҕолорун кэллэхтэрэ ити. Уонна тренер чааһын буоллаҕын детская спортивная школаттан биэрбиттэрэ. Уонна дьэ талларбыттара мас тардыһыы баарыта, хайыһар баарыта уонна северный баарыта. Хайатын талаҕын? Ону дьэ Ол иннинэ барытын эмиэ билэр этин. Ол иннинэ барытын тугун аһартахпыт. Физкультура уруогун этими хайыһаччыттар баар чиэртим. Ол онтон ити маһы билэбин. Мас кэһин хитиилэрдээхпит ээ. Оҕолорум да хитиилэрдээхтэр, бэйэм да билэбин. Федор Матвеевич Дегтяревка эрчиллибитим. Онон уопсай тугу уопсай тугу эрчиллии тугун уопсай тугу базаны билэбин хайдах хайыра. Туохха буоллаҕына хайыһар эми билэбин, ити хайыһарга үллээн ахан кэллэм дии. Онтон билбэт тугум ити северный многоборье этэ. Олох билбэт этим ээ. Билбэт этим ханна эрчийэллэрин да билбэт. Онтон но Манчаары буолла, спортивные игры буолла, северный бар буолааччы. Ону хоту дойдуттан тардыылаахын диэннэр миэ тугу биэрээччилэр. Улууһум спорт комитета. Северный эни дьаһайдьа. Онно эти Саша Андреевтар, Илья Андреевалар илдьэ баран күрэхтэһиннэрэр этим Манчаарыга. Конечно, тугу эрэ ылаары зачет эрэ биэрэр. Ага, очко. Онто ити 13 сыллаахтан дьэ тренер быһыытынан үлэлээн киирэн барда. Детская спортивная школа тренерна. Он ол бастакы же сылбытыгар 13 сыллаахха чемпионат республики тоққа болта Нерюнгриге. Онно же бастакы сылбытыгар икки оҕом абсолютный чемпион болтар ити. Ваня Ксенопонтов Омск үөрэнэрден. Ити Нерюнгриге болта, он абсолютный чемпион болта. Онна Марианна Кожеваткина. Аяна Эверстова үһүс болбут. Онно кынаттаммытым, уже ман эрчийиэххэ өбөбүт. Биир ылыгар результат эми биэриэххэ өбөбүт. Конечно, ол оҕолорум биир үчүгэй диэн эми физкультура уруогуттан тахсыбыт оҕолор буолар. Бэлэмнэр этэ. Арыйда тоҕо оҕолор. Оны просто техникатын кыратык чочуйан биэрбиппит. Конечно, арыйда сыыһа эрчийэр этим. Сыыһа эрчийэр диэбиппин оҕолорум атахтара ыалдьан киирэн барбытыгар уже манна мастер-класстары кэлэн көрөр этим. Куоракка модунга кэлэн. Күүстээх тренердэр элбэхтэр буолла. Онно көрөн соһуйан, эй маннык эбит. Ол иһин да оҕолорум атахтарыгар дьирэбит арыйда этэ. Барыта атах төбөтүгэр эрчиллиилэр оҥороллор эбиттэр. Ханыыр быччыҥ арыйда са ситэ үллээбэт эбит. Ити многоборье диэн аатыгар баар дьиэбинэ. Онон бартыгар функциональный барты бэлэм буолуохта. Атах төбөтүттэн төбө үөһээҥҥэ ыл. Ис иһигэр киирэммин дьэ өйдөөмүн целенаправленно үллээтаҕым дии. Онтон билигин? Онтон ыла ити билигин да үллиэйдэбин туохпунан. Үллиэйдэбин астынабын үчүгэй тренер үлэтэ эмиэ туспа творческай үлэ эбит. Творческай чочуйуу. Олох хатаабат оҕолор кэлэллэр. Онтон олоҕуҥ маннык бэйэтэ тахсан барара ынырыгастык. Онтон маннык тренердаан маннык тохтоолоххун эбэтэ тохтуу дьибитиҥ дуу уонна били тохтоон бараҥҥын ол иһин биир тренердэхпин оҕолору үөрэтиэхпин баҕарар эбиппин диэбит курдук бу мин олох аналым эбит диэбит курдук эбэтэр ол тохтуур ханан хохту Ох, тохтуу иликпи. Физкультура учууталын кэнниттэн ити Северныйбыттан үллүү дьон тохтуу иликпин пока. Үчүгэй миэхэ уровень өптөөбүт диэн итигэнниэхэ этэ. Конечно, ити Северный Исиһир киирдэххэ улахан ити хапсаҕай дуу, мас тардыһыы дуу курдук элбэх күрэҕэ суох. Онон арыйда тоҕус. Арыйда тугу сыллаах туга аҕыйах. Күрэхтэһиитэ. Күрэхтэһиибит аҕыйах. Онон арыйда ночооттооҕус. Но бэйэм тохпун буллум дьааны. Конечно, баар маска баттым этоллар блин чемпионат мира киһи диэн сөбөт оҕолор. Холобура кини туохтаах выездтаах ол. А то мосына популярный, короче даҕаны элбэх бу мас. Маска, маска. Баҕалаах даҕаны элбэх буолла. Хакамныгы боритыгар эмиэ таһдьыбыттары тренерда диэннэ. Оны хакамныгы борита эмиэ сылгы биир эрэ баарда. Ити билигин элбээтэ. Билигин оҕо элбээтэ. Билигин булуохха. Билигин дыгын вашы Дыгын дыгын тугу үрдээн ити билигин оҕолор онно тардыылары күүрдэ. Детсадтан тиийэ. Маҕараска холобура Маҕарас детсадыгар хайыллар батта. Оннук дии. Оннук. Хас сырыы аайы дыгын туга үрдээн иһэр. Ажиотаж диэбит курдук. Эдэримсийэн иһэр ээ. Холобура ити уже путевкалааччы уолаттар хаҥа оскуоланы бүтэрэ түһээт ылыахтарын сөп курдук буоллаччы. Ол аата кини уже базатын оскуолаҕа ылан баран тахсан ити Алексей Соколовчин Сунтаар уола дакаастаата. Ол же Артем, это кэбээйи уола ким диэн этэ? Дьяконов Артем. Ити да олой да оҕолор. 200 сыл оскуоланы бүтэрбит оҕолор сразу дыгын путевкатын ылаллара диэн ити аата. Эдэримсийиитин көрдөрөр. Ото билигин холобура ыйааһыннара чэпчээн иһэр дии спортсменнар. Кэннэрэ ити ити тенденция диэххэ дуу, ити направление урут холобура силовой өттүгэр буоллаҕына типа атын спортсменнар тахалар буолла дии. Аны билигин холобура 5-10 сылынан хайдах буолуой төптөрө эмиэнник силовой өттүгэр барыа дуу, хайдах сыһынааҕын? Итиннэ туох диэххэ инники итиннэ көрүҥтэн тутулта. Холобура билигин данный хэттэ көрүҥнээхпит дии. Билигин өссө Хэттэ көрүҥнээхпит онно үс олох эле атлетическай көрүҥнэр бааллар. Уларыйбыта бата да доктора. Ол оны кэпсиэм Үс үс арыйда чэпчэки уонна үс ыйааһын күстээх ыйааһын бар. Атын силовой оҕус. Таас. Таас мас тардыы ыйааһыннаах киһи ордук. Чэ уонна чэ хапсаҕай этиэхпин сөп. Онтон ити кыра ыйааһыҥҥа улааны сүүрүү киирэн биэрэр, тут тут ыстаныы сүүрүү. Оҕолору алта уонна эт уонна киллэртэр. Ордук күүрэр буолуохтар, ордук ыстанар ол. Ох Ох буола нейтральная. Бу инники буолла ким баар дии? Өһөс торбос. Холобура диэтэ. Ол иһин да арыйда инники бастаан хайырбытыгар буохаты улахан уоттар элбэх кыттар этэ. Аны билигин ити өһөс торбос суох буолбутун ити бэһэттэ көрүҥ утверждайся буолбут иһин балай да буолла. Ол кэнниттэн ити постепенно улахан ыйааннаах уолаттарбыт симэлийэн киирэн бардылар. Тоҕо диэтэргин среднем аҕуһун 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 биэс киллэхтэр уже ордук киллэргэ ордук курдук. Тугааҕын таһардахха тугу ата сылаайа маннык ким биир туох барар буолла. Отчет онно ыйааны көрдөххө среднем оннук. Аҕуһун киллэ даҕаны былыргынан игинэн бухатыырдар буолла. Ити көрдөххө ол билигин телевизорга көрдөххө хачаайа курдук көрөллөр да аттыга кэлэн турар эрэ олох ыскааптара улахаттара халыҥ уоттар халыҥ уоттар халыҥ кэтит универсальнайдар буол барыта үчүгэй буолуохтарын наада быччыҥа күүстээх буолуон наада ол быһыгар имигэс буолуон наада барыта күүрэн баран хайа киһи хайдах тутум эргийбэт тутум эргийэр аны тутуму хайдах да хотон кэһэр тутум суох ити тутум ынырыгар баа биэрэр киһиэхэ сыалам сыалам гибкость выносливость күүс барыта баар итиннэ философия бэйэтэ хаһан эрэ уон түөрт сыллаахха первый пляжные игры диэн туохха Адлерга күрэхтэһии ыыппыппыт онно бу мантан тутум эргиир пропагандалы онно тустуктарга тиийэммит араана тустуктар бааллар онно сбордунаатар кавказтарга примерно көрдөрөр буолуох маннык маннык уонна призовой үчүгэйин көрдөрөбүт ону да эргийбэттэрэ ол эргийбэт ынырыгырка Холобура, конечно, биһи курдунаар күрэхтээхтэр тылбаах хайдылар. Ыарырҕаталлар. Ыарырҕаталлар. Типа техникатын билбэттэр диэн бутах диэ. Тан хахаларга биир үчүгэй туохпут ити айбыт көрүҥмүт эмиэ ити баар диэн этэ. Ити туспа көрүҥ быһыытынан да баран халлаан көҥүлэниэн этэ. Бээтин бээтин бээтигэр. Ота зрелищный сөтүгэр. Онтон баҕар арыйда атыннык толкуйдаан оҥоруохха бол. Баҕар нудный булун сөп бол, хабатта. 2 мүнүүтэ баһарге хорохтор хайдылар о нудный эбэтти. Онно арыйда атыннык тугур гынан баран оҥордоххо баар. Билиҥҥи эдэр дьон тугу баҕар толкуйдуохтарын сөп. Эмиэ гран оҥорон баран ону көмүскээҥҥит бардаххытына эмиэ олимпиада этиэ баран сөп. Ата итиннэ тутума сатаан эргийэр киһи буоллаҕына эн личнэйиҥ олох уох буолар, дьиҥнээх туох буолар. Быччыҥ барыта баар буолар ити. Ата телосложениеҥ олох тупсаҥҥын. Оччоҕуна тутум арый баланс баланстыыр уонна охсаа баланс. Охсаа просто нейтральный. Нейтральный, ага. Быйыл уларыйыы барда, дьэ хайдах буолар туохха Дыгыҥҥа, Дыгыҥҥа киирдэххэ туох киирдэ? Охпутун үрдэттибит. Олата? Туохха олбоххо торболлубут. 10 сантиметрда үрдүккэ. Урут холобура маннык халыйан тиийэн дубуппуттан кини халыйан таарыйдаҕына табыллар этэ, аахсыллар этэ. Билин билин онну кэлэн сиртэн тэйэн дуу, хантан дуу тэйэн таптаҕына ааҕыллыбат. Кини уруун табыхтах. Оны платформа диир. Платформа диир, то олбох диэн платформа. Олен итигэр хатырдаах. Тэйэн кэлэн аахсыллыбат. А? Тэйэн кэлэн аахсыллыбат. Точно табах. Точно табах. Охтуохта. Табыллан баран ол платформа тохтубатаҕына эмиэ ааҕыллыбат. Ма холоҕоҥҥо оннук кымыттара. Э бэһэ Аха, бэһэҕэ. Платформаттан охтубата инди кудуктар бааллар этэ короче. Ол иһин итиннэ лидер олох халаан халын сөп. Ити билигин быйыл ото конечно опробирование бадади үс отбор бутуя бартыгар оннук буолла. Барыар буолла. Онно ити бастакы күрэхпитигэр бары соһуйбуттара дии. Элбэх киһи таппат этэ. Элбэх киһи ыарырҕаппыт спортсмен. Лидер да. Анан билигин уруогун табыахха наада. Ити быйыл дьэ ыһыахха дьэ ити элбэҕи охсуо дии саныыбын. Таппатыҥ даҕаны 12 миэстэнэн эрэ быдьаарга тиийэр. Дии. Хаалан-хаалан уже медальга киирсэр Очоно охсааннан Холобура мин маска хапсаҕайга бэйэбин күүспүн билинэбин. Окко боллон алҕаска таппатын ханнык тыал баҕар түйүө хайы таппатын да ыархатырда. Оча ох бүтэһик турун наада. Итинник эмиэ киирэ дьүтэ тохха тохтар киллэрэ комиссия киллэрэ дьүттэрэ. Оны иһин биир Дыгыҥҥа бэйэтигэр сразу же киирбэт бол. Бастаан отборга онно киириэхтээх бол. Эмиэ опробирование. Ол же оннук барбыта буоллар бүтэһигинэн почему бы нет. Ача быйыл по стандарту. По стандарту. Ага, по стандарту. Барта стандартка бар. Ол уларыы диэн окко бар уонна тааспыт уларыйда. Таас уларыйда. Улааппыт. Таас улаатта. 132 с чем-то. Инники төһөтө? 116. Ити көрөҕүн ити лаппалар. Ини ол төһө көтөҕөллөр эбэтэр элбэх дьон көтөхпөт. Оттон отборбутугар наар 125 тээх таһынан харытылар. Онно уолаттар улаханнык хайаабатылар. Биллэрбэтлэр, баралларын курдук бараллар. Именно ол жытааһы ду эбэтэр били куулу ду? Атын куул. Куул. Отборбут барыта дьиэҕэ буолар, кыһын буолар. Ол иһин хатаан таһырдьа тахсар кыахпыт суох. Уонна дьиэһэ киирдэҕинэ алдьатарбыт диэн Аа, оннук. Ол иһин бары харыстыыллар. Онон таас дьэ эмиэ туох эрэ оҥоруоҕа. Иккис күн олох ынырык эбит дьэ. Таас, ону дьэ таас боотурбут дьэ хайдах буоларын дьэ онно көрүөхпүт. Дулустаан Ноговицын кытаатын наада доҕорум атаһым. Онно тохтотаахпыт документалка курдук устуохпут. Ити Дьулус Ноговицын этэр буоллахына мен билэрбинэн тааска хотторбута диэн олох аҕыйах буолуохта. Суоҕун да кэриэтэ буолуохта. Ох буолуо. Ити Дьулус Ноговицыны мин өссө оскуола үөрэнэ икки аҕыс сыллаахха онуска үөрэнээддэр уола туохха дьабат 11-ке үөрэнээддэр эбит Чурапчыга дьэ барбыта чемпионат республика хаҕамныгы борита буолта саас онно баран күрэхтэстибит лаппа үчүгэй күрэхтэстибит оны бүтэһик көрүҥмүтүгэр былаана таас таас буолбута онно бу 11 класс уола тааска бастаабыта эр дьоно эр дьоҥҥо Онон ырыты сойбуттара. Главный судьям кэлэ-кэлэ. Бэнди сойдугун. Говоров хэмэн. Бу оскуола оҕото дии, оскуола оҕото дии. Аны көҥүллээбиттэрэ тоҕо эрэ. Ити кини оскуола дьон үксүн игровойдуур этэ. Игр миэхэ игровик уонна туох игровик сүүрүк сүүрэр этэ. Улаханнык улаханнык хачайдаммат хачайдаабат этим чахала ол бириэмэ. Кэнникити оскуоланы бүтэрэн баран Максим Максимовтын биһи маска барыытыбыт диэн көрдөспүттэригэр ити тренердэригэр Александр Александрович Захаровка уонна Михаил Барухиҥҥа туттарбытым. Ону ол тренердэргэ эппитим, уолаттар арыйды суруйдар, биир сыл баһаалыста тугун оҥорун, базатын оҥорун бу уолаттар этин. Ону наһаа үчүгдүк уолаттар хата тренер уолаттар ыксаппакка эрэ күүс өттүн хачайдаабыттар. Онон ити уолаттар улаханнык быстыбатахтара тохтара. Ону тутулуктаах. Онто тутулуктаах. Ыксаан тренер ыксаан эрдэ бэлэмэ оҕону хайаан трамваланга хинсим. Сиске туохха кутталлаах. Результат результат көрдөннөр. Онон наһаа үчүгдүк истэн ити уолаттар спокойно таарбыттар. Ыксаппаккара. Дьулус ол кэнниттэн биир сыл буолан баран 2009-ка туохха барбытым. Ол уже физкультурныйга киирбитин гынаттан Манчаарыга 2009-ка. Онно 56 участниктан эмиэ тас класстаабыт. Онно ита оһаҕына ким Уйбаан Бүлүскэ аатыраһа дьэр билимет. Оны иһин та кая эмиэ. Ону бардаан онтон биллэр дьэрдит. Де. Аны ти бэбит аты бэм тренер соуйар этип уолум олох истээбит. Онтон кэнники маһанан эрчиллэр буолбутун сам Бог велел. Но. Фотография. Аты биһи биир туга диэн хайырбыттен ити тыыныытын хөпкө тыыннарар. Ити өйдөөн көрбүккүт туоҕу. Хайда барарын өйдөөн көрбүккүт кинер ыксаабакка барар. Тыыныытын быспатчы. Бу илиитэ атаҕа рычагтар ууллан хаалбат. Ити Көрдөххө чэпчэки хайыды. Онтон ити ол тугунан кини наһаа үчүгэй барар. Тыына эмиэ аты үөрэниэхпин. Түөскэр наһаа батта тэҥҥэстэххинэ эмиэ ыарахаттардаах. Дыгынытын таарыйаллаха диэ. Биле холобура Дьулустаан Ноговицын темата кэллэҕинэ эн главный судьяҕын типа үөрэнээччи индия курдук биле спорный момеҥҥа биле туохтааһыннар дьүүллээһин курдук момент таххаһа да. Дьулустаан быһыммын ити первый класстан университетка үөрүппүт оҕом бол. Билэбин кини характерын ту. Олох күүстээхтик билэбин. Любой тренерге ити этээччибинэ. Ити уола эддетте хоботтуоххунаат. Кини характер арыйда тоҕус. Хымнаҕас. Ол иһин бытаан билэхтик кинигэ киирэр. Эрдэттэн мин оскуолаҕа диэн өссө этэр этим дьиtte олоҕун уола эниин туора диэтэ диэн хоруйан хаяччыбын подталкивадааччыбын күөттээччибин эни мешок диэтэ диэн диэби курдук уолум аадьы дьана буо дьэр оо дьэ умнан кээбимэ онтон киһим буолла дьэ тыылан хабыллан турар уже бириэмэтигэр уровны киир ол аата кинини эрдэ подталк онтон күлэ-күлэ кииристэ атаан киссибэт онтуката итиаридим диир а так кырдьыгын эттэххэ биир момент буола сылдьыбыта хуттурга ыараха лучше удьаа буолбата эмэ тултар лучше хаһыты хаһыты мин ити трень секундаан буолан олоруом ит Оварскайдыын киирсибиттэрэ онно ынырык туох буолта онно сантиметрынан тугу кээмэйдээппит бу тахсаһаны туох дьон буоларый Төгүрүгү. А төгүрүгү онно таҕыста диэн Оварскайдар кэбээйилэр туох быраҕаллар Кубик. Кубик. Ону көрөр буоллахпыт. Ону дьулуһум үктээн кэспит. Кып-кыранна, антиметрна. Ону баа харахпын имэн кэһиэхпин сөп этэ. Но худья оннук булуохтаах. Худья справедливый буолуохтаах бастатан турар. Ол кыратык оҕоҕорду или ханнык земляк кырдыгын дьэ эн судья буолбатах. Онно кыһылаат. Ох, кыһылаах. Этот так себе судьялыы. Видео повтор. А, видео повтор. О, хим биир эн решениеларга ыныргар хата да исиэргидэх. Оннук ба. В моменте. Моменте, моменте. Публика генлорор. Холобура эн наоборот ол Дьулус диэки буолбутуҥа эбитэ буолла дьэ дьүүл тахыахтаата буолла эн билигин справедливо быһааран бараҥҥын тоҕо оннук туохтаатыгын диэбит курдук булла дии. Тадигина хаятака онну кыбыстыбаппы. Мин именно хин Икки тыһыынчалаахтан суһуттуубун быдыгыҥҥа ыраатта. Икки тыһыынчалаахха уолаттары көрө диэн Маҕарастан Василий Михайловичтыын киирэн олордохпуна оһонаҕа главный судья Шарин Дмитрий Иннокентьевич бу көрөн оо Уйбаан кэлбит маска судьялыаҥ уонна тааска диэн. Дьэ онтон этиэҕиттэн ыла наар судья быһыытынан сырыттым ээ. Судья быһытынаарыттым. Онтон 2015-тен Константин Семенович Бурцев главный судьянан анаабыта. Ити 2015-тен Онтон ити главный судья. А так биир астынарым диэн ити холобура икки легендалар бааллар. Уйбаан Бүллүпскэй был Иван Прокопьевич Бүллүпскэй уонна Николай Викторович Дьяконов легендалар был. Киллер киисилер ыныргыт бэйэтэ туга противостояниета бэйэлэрэ харизмнаах туохтаахтар. Дьүүлгэ бааргын ба? Мин дьүүлгэ баарбын, кимиэ да балейдааппын, хуттубун. Мин астынарым диэн ити уолаттар олох новичок баһаҥа киирэ сылдьар оҕолору кытта бииргэ эрчиллибитим. Холору тохтор дуо? Ким намтан кэлэр нам буола Коля. Ваня буоллаҕына уусалда. Бииргэ үөрэнэбит ЮУ-га. Туох хайардыыр этэ Ол периодка ити алтыһабыт. Тренербит биир Федор Матвеевич Дегтярев. Мин онно кэлэргэ как бы староста курдук өйдөбүн. Ол онтуларым ити тахсаннар билигин холобура. Дыгын геройдар, легендалар холобура. Ол иһин баар дыгыҥҥа чугас ордук чугастык сыстыбытым буолуо диэн этэ. Холобура ити уолаттары ис кухнятын бартын билэр бол. Ол иһин эмискэччи кэлбэтэх киһибин диэн этэ. Духаҕын хааллара сылдьаҕын буолла. Ананнык. Онтон уолаттар инник улахан легенда буолбуттартан киһи астынар үөрэр. Юбилейбар кэлэннэр наһаа тыл этэн үөрдэн көтүтэн барбыттара иккиэн. Коллаaba. Аба шөбаты юбилейдааҕы итинде. Аадда. Ананнык. Онтон ити дыгын былыр холобура инниктер буолаллар ону этаптара эми ол силовойдар диэбит курдук да эбэтэр былыр былыкаттан бар бу да тоҕо инник өлбөх дьон интириэһиргиири диэбит курдук ити вообще оны хас сыллаахтан тэриллэри ду хайдаҕый ду хас сыллаахтан маннык күүстээх оборот барбытай диэбит курдук бу оннук официально Официально оттон икки аты мин баар сыһыан кээһиэхпин сөп. Тыһыынча 991-гэ ити ипподромҥа Ехскай ипподромугар Үрүҥ Уолан диэн буолар этэ. Үс сыл Үрүҥ Уолан аатынан буолбута. Онно многоборье только онно арааһынайдык ыыталлар этэ. Чэ, иһин сүүрүү баар, ыстаныылар бааллар, хапсаҕай тустуу баар. Хапсаҕай мас тардыһыы баар, только тугу кууллаах сүүрүү диэн баар буолааччы, маны канаакка киирсээһин диэн баар буолааччы. Инти бэйэ билсиһиннэриитэ баар этэ. Ол эмиэ визитка, ол эмиэ баар этэ. Онтон 95 сыллаахтан Дыгын оонньуута диэн ааттаммыта. Уон онтон ыла дыгыннан сылдьар. А так онно хими пятиборье диэн нууччалыы туох буолааччы манчаарыларга. Тоҕуон бииртэн улаханнык аатыран киирэн барбыта. Үтү Туох? Ыһыахха буолар это именно Туймаада ыһыаҕар. Үрүҥ уола. Онтон онно арыйды биристэрэ кыра буолаата дыгынтан буоллаҕына ити бастакы кыайбыт Иннокентий Макаровка Бастаан кэлбитигэр Урал мотоцикл биэрбиттэр ити 95-кэ. Онно ынырык ажиотаж буолбут. Бу хайдах бачча улахан билии биэрэллэр ити. Эһиилигэр эмиэ киһибит бастыыр буолла. Эмиэ мотоцикл. Онтон УАЗиктар бараллар. Көрөҕүн уже туга киһини тардар бу бирииһэ ким ылар эйиҥкэ Оннук этэ дии. Оннук. Онтон ылтаан ити ол биристэн тутулуктаах. Улахан биристэн олин игра стоит диир курдук. Визитка инен чөккө дьэ. Визитка көртөөлөр да. Визитка хаҥалаах иҥэлээх. Визитка икки тыһыынчалардаах баар табылаата. Онтон ити арыйда туоҕус буолла кини. Атын эйгэттэн кэлээн. Арыйда кини культура культура араанайдан трактовкалык был. Итинне кыйыкка дип кыттык. Дьэ. Аа, кыйын кэмийдээбэккин бу. Кэмийдээбэт буоллаҥа. Аннык ба. Оннук эбит. Оннук. Ол иһин ити тоҕус. Кинилэргэ очкону бартын биэриэххэ сөп. Эттеҥ оҕус очколору биэриэххэ сөп. Биир киһиэхэ бастатаҕын иккис киһин онус гынан аастаххына бу киһи уже дальше күрэхтэһэригэр уже ыарахаттар да исиир кийдэх. Ону холору биэс иһинэн хайыахха сөп. Первый, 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 иккис, үһүс, бэһис диэбит курдук. Билбэппи. Хайдаа толу оһаҕын хайдаа аҕаллар тот. Атак спорный оҕус. Чэ, блин, хаамый оптимальный эбитчи. Блин, оптимальный тугун булан турар. Баланс. Баланс. Чэ, уону мин ити астынарым диэн бу уон аҕыс сыллаахтан федерациябыт Национальный многоборье диэн тэриллибитэ. Скоблев өр сыл үлэлээтэ. Билигин Типинигин үлэлээн эрэр. Ити федерация үлэлиэҕиттэн быраабылабыт официально баар буолла. Ити 10 сыллаахтан итиннэ улахан үллэстэ Иван Прокопьевич Бүллүүскэй үчүдүллэстэ. Ол аата холобура Документ. Быраабыла. Холобура спортсмен ыстанна дии. Сыста дии. Тугу эрэ сыста. Смотри, пункт какой-то какой-то бу туох буолар. Ити бартыгар бартыгар бар холобура. Бу ыспыт буоллаҕына кини онно быраабылаты хуруллааччар. Онон холобура худьяҕа ынырык үчүгэй. Конкретно Конкретно. Бу манныгынан ааҕыллыбат сразу этаҕын. Билэр буолан быраабылатыгар хуруллааччар. Эс хайда маннык буолбат. Быраабылаты онно уруллар. Быраабыланнан барабыт. Спорный момент. Урут холобура Ыарахан этэ удьааларга ким күүстээх хаһыылаах ол кыайан тахсар диэбит курдук. Быраабылатыа суох буол. Примерный был. Примерный это. Билим буоллаҕына маннык ынырык халыҥнаах кинигэлээхпит. Онну көрөҕүн көрөҕүн. Ай маннык эбит диэн. Все уже нет спорт. Онон үчүгэй. Холобура эйиэхэ арыйда туохтааххын. Удьааҕа көмүскүүр бу бар. Онон үллиятый. Ол туга бар да? Хаатыската бар да кинигэ? Кинигэ бар модуннарга атын туохха браво туохпутугар бар. Онон онон үчү. Онон холору хуттурга билигин главный дудьяҕа худьялар бар даҕаны билэллэр. Тугу баҕара. Ити ол же тааска түһүтүгэр киһи туох манна браво-та кэлиэ диэн этэҕин дии. Браво-та хуох курдук дии. А самом деле баар. Кини тугун кэтиэх Бу илиитэ ыраас буолуохтаах. Маннык хайааччылара. Тейп. Бу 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 лейкопластырь сыһаран кээллэр. Уну көр бу. Хыстан хаалар. Барбат. Быһы сыста дьэбдь. Көрөн ону хуох диэн уже браво уруллаа. Ол атыгын ыраастык киириэхтэ. Ото манна манна бааналлар дьэ. Итинниче баанна ити улаханы хайабат. Бу маннык курдарын түһэрэр уота бааллар дембельскай дии. Ол ата сып-сымнаҕас. Көтөҕөн иһиннэ көтөҕөн иһиннэ хайылары тик кып-кыратык курга сыһаран ыраллар. О баран иһин. Очо курга сылдьар был. Тааһын диэби курдук. Холобура, ол иһин билин таас туоххун кетер булахана ыга таттараллар судьялар. Көрөҕүн. Уонна дьэ Аа, маннык кыратык сыһыраллар, маневр буола кыратык. Киһи кырадан аада тыын ыларга диэбит курдук. Ол ити көрдөххө боростуой курдук даҕаны. Аны олороҕун дьиһинньэн олороҕун кып кыратык үһүс точкаҕынан таарыйан ылаҕын дьэ илиигинэн алҕаска или эмээҕинэн. Үс точка болар буолла эмиэ стоп. Эн үһүс точка. Ити браво орулла Или бу туохха киирдиҥ дии көтөҕө тааска 2 мүнүүтэ эн барыахтаах 2 мүнүүтэгэр уже баттанан турар 2 мүнүүтэгэр барбатыҥ даҕаны эмиэ Старкар де старка онтон баран иһэн тохтуур баран иһэн уже киһи тохтуур инне төһө баа олорохторун хатта или кайдахта төһө баҕара олорохторун сөп ата ити көрдөххө чэпчэки курдук олороллор даҕаны ити ынырыгар бу атаң атахтарын бычыҥнарын ынырык күүрэн хаалаллар хаан мунньустар бол Хааның барыта күүрэн хаалар. Бу атаххар биэрэр. Кыбыс кытаанах буолан хаалар. Ити көрдөххө чэпчэкитик олор сынньана олороллор диэн. Ити телевизор телевизорга олорор киһи араан айдан кэпсиир. Сиһэр кийдэх ыарахата да. Онтон туо де дыгыны чоҕуна телевизорынан көрбөккүн бу. Көрөбүн, кыһыны быһа көрөбүн. Мин буола турарын. Буола турарын. Уонна мин наар тугу көрөбүн. Туохчан болар. Худьялар ошибкалара. Тугу сыыспыппытын, тугу хайырбытын, туох куам. Конечно, биһи профессиональный спортсмен буолбатах буоллахпыт. Эн билэҕин, холор мин физкультура учуутала тиийэн хуттуура. Ол аата итиннэ же үөрэниэхпитин наада профессионально. Биһигитин үөрэтиэхтэрин наада бу хахайрын туохтарын. Ханнар үөрэниэхпитин наада. Исиэр киирдэххэ ити туохтарым биирдики профессиональный худья хамнастаах профессия хуа. Итиннэ минустаах, итиннэ туохпут элбэҕэ. Саморазвитие хаһан да баар буолуохтаах. Типа на общественных началах. Это оннук курдук, оннук курдук. Онон ошибка баар буолун сөп кыратык кэнники ханныгыр моменнар бааллар дии холобур любой тохпуту косяктар ол же мэй баатарбыт сире сире дебит дии барахсан ол ол кини специально киирбэтэх буолла итинни биһи саламабытын кыратык тардаа сүпүтэ тыллар тохтоҕуна хо салама маннык турбут этэ боллар. Спортсменнар дальше бара турар. Кини киириэ оҕото болла. Ити судейская ошибка. Организаторская. Организаторская, то есть. Организаторская. А ты бир онно мин главный удья көрүөхтээх болла. Мин бэйэм буруйданар болла. Хасан күнүгэр көрбүппүт киһибит Бардыняны кытта төстеңге юшсайдым. Меха да кыһылаах, уол барда кыһылаах. Звезда орда хочется. Тустаахы ыархан это. Нурк Айдан да. Бир сыл боллаҕына финишпытын боллаҕа этибит. Оҥордубут. Ана иннибитигэр болла маннык кыһыл туох барбыт. Кабель туохтар кэннэрэ. Трансляция. Трансляция кабеля. Спортсменнер бы кэллэр да кабель таһыгар кэлэр тохтоон иһэллэр. Финиш дииллэр. Психологически. Бу фиништары болла 10 метр иннигэр баар. Бары-бары манна кэлэн тохтууллар. Оны биһи бэйэбит толкуйдуохтаатыбыт. Финишпитин манна туруоруохтаатыбыт бал. Оны биһи километраһын аар болпут 300 метритен. 300 метр аны манна бар. Онтон аға Во, бу бу мантыкабытыгар агалан ууран кастахпыт. Кабельбит була кытыраһата. Оны киллер бу кабель финиш тендер онно тохтууллар. Это, конечно, кииреллер, кэнникке хаатаан ыытан килдеттер эбит. Ну, ити нюанстар тахсаллар диэн ити нюанс тахсар. Айгы, не спорный моментга киирбэтэх киһи дыгынан ютуга. Накала ыныр күстэх исигэр киирдэххэ бэйэтэ туспа ауралах. Ынырга. Ауралах итини аар худьяларга ыарахата да исигэр киирдэх. Конечно, бары хоботтан аһадьаллар спортсменнин тохтун. Дии. Олох. Призовой да үчүгэй, туга да үчүгэй. Ол накалы тулуйуохха наада. Тугунаттан дьылҕалар бо. Оннук. Дьон дьылҕата. Дьон дьылҕата вот сөпкөттү. Итиннэ алҕаска сыа уоттаатыҥ да бу спортсменга ынырык ударылар. Мечта бөҕөтө. Кэтэһии бөҕөтө. Оннук. Тугу Онно биһи бэйэбит эмиэ спортсменнар курдук ити бэлэмнэнэбит. Ата биир үчүгэй диэн ити күрэхтэһиилэр баар буоллулар. Урут большие оҕото дии. Сылгы биирдэрэ буолар этэ дии. Онно олох ырыххаттар да этэ. Тутум эргиир сылгы биирдэ буолар этэ. Онно уһуттурга эмиэ ырыххаттар да. Умна көтүт хайаан кэйэххин сөп бол. Навыгын хоктук. Аа, на онно ити эрчиллэ сылдьаҕына, ити оҕолору күрэхтэһиннэрэҕин тугу судья иннэ дьэннэр эмиэ эрчиллэ сылдьар. Уже үөрэнэр. Увереннай киирэр то киирэр. Хайыр. Онон инник элбэх күрэхтэһиилэргэ суттуохха наада. Мастер тоҕо үчүгэйдэри, тоҕо хапсаҕай судьялар үчүгэйдэри. Кинилэр неделя аайы күрэхтэһэллэр. Неделя аайы суттуллар. Ол мастерстволары хайдан иһэр эми. Ача билигин судейскай командалааххын. Командалаахпын. Постоянный, да? Постоянный, аха. Үчүгэй вот командам үчүгэй. Хаскытый? Бес. Быйылгыга вот туох чакай дыгыҥа хаһан баҕар элбэх буолар. Удийскэ так отборбутер аҕыйах дыгыммар холору миэхэ билигин секретардарынан туохтарынан ааҕан туран уонаҕас киһилээхпин. Икки. Киһи Холору хетте хетте старшай бар көрүҥҥэ. Аа, би көрүҥ аайы манын Вот, вот, онно холобура атах оонньуутугар бэйэтэ туспа бэйэтин көрүҥүн баҕалаабыт киһи баар буолуон наада ол. Бэйэтин техникатын көрөр хайыыр. Ол же мастар диһигэ старшай эмиэ маска старшай олорор туохха он амиин кытта руководитель помоста диэн ааттанар. Оны помостка киһиэхэ онон ити не менее чемпионат республика хуттаабыт уолаттар хуттуохтарын наада. Көрөҕүн олор онно үлэлииллэр. Атыҥҥа уже хайабат. Хапсаҕайга эмиэ кыһыны быһа күрэхтэспит уолаттар хуттуллар. Онно сүүрүгэр эмиэ эн сүүрүгү ыллыҥ да маска турардахха дии иэдээн оҥорор дьэ онно бол. Маска эмиэ Мас наһайдаан хаалла. Ол тэҥ майылаахтар. Ким аҕай сантиметр инники бит ол стойкалаан кэһэрчи. Ол иһин итиннэ эмиэ Аҥардас ити били бастакы туга старда били интэриэһинэй буола баталаах онуругар. Вот вот вот. Аны тэҥ байылаах уолаттар иннэ туохтаахтар бэйэлэр эмиэ изюминкалаахтар, швишкалаахтар кырдык хоруйан даҕаны тугу эрэ оҥоруохтарын сөп. Оны бу худья ыста диэбит курдук. Это тугу баар гыналлар. Ити это лови момент. Ону худьяң олохтоох буолуохтаах. Итинникке барты бэлэм буолуохтаах. Холодный. Нэ, холодный рассудить. Аны билигин биир үчүгэй диэн холобура бэйэҥ арыйда сыыспыт буоллахына повторка бар. Видео повтор. Видео повтор. Видео повтор наачы. Тохтаах олорогот тиэх записта. Онно туспа киһи. Аа, туспа киһи. Камера туспа киһи бар. Онон үчүгэй. Онон ыллыҥ даҕаны эй маннык эбит диэн баран хайыр. Билигин футболга наһаа үчүгэй буолла дии. Бар. Аа бар, холобура. Офсайд көрөргө. Ынырык үчүгэй дии. Оннук курдук олор туоххана повтордуугун. Онон туох үчүгэй решение тахсан кэлэр. Сөптөөх. Ким эрэ туора сыа уттаама тахсыбат. Ононнук. Онтон долгуйуу чааһа төһө баарый? Холоду эбэтэр билигин арый туохта. Оннук Күрэхтэһии бириэмэтигэр судейскайга долгуйуу. Долгуйуу. Ол долгуйуу. Блин, эрдэ киһи долгуйар. Ити туох буолуон иннинэ ол же помоскан оҥороһуна туохтарга итин тэрээһин үлэлэргэ киһи хайыра сөбүн тугуҥ эрэ хитэ тоһох тугуҥ эрэ тоһох. Итиннэ киһи долгуйуон сөп. Дьиҥнээх күрэххэ тоҕо эрэ миннаар уоскуйан хаалар. Бырааһынньык курдук. Бырааһынньык курдук. Миэхэ этэбин дии. Быраабыла баар дии. Быраабылалаахпын ону мин туохтаахпын. Защиталаахпын. Онон онон спокойно дьах ай. Күнү аттар тыгын аньыларынан бары көрөөрө сылдьаргыт буолуо, кэтэһэ сылдьаргыт буолуо, тыгын аньыларын бары көрө сылдьаргыт буолуо, онон быйыл күрэхтэһии этэҥҥэ аастын, туохта эчэйиитэ суох, орг момент өттүттэн эмиэ барыта үчүгэй баатык аастын диэн баҕарабын. Онон Иван Иванович ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Оны өссө даҕаны элбэх ситиһиилэр баар буоллуннар. Да бу туох этэй? Уоссанан хайдах наһаа махтанабын. Маннык оскуола үөрэнэр кэммэр маннык педагог түбэспитигэр уоннаттан бу маннык кэситии аһаҕас кэситии буолбутугар кэлэн ыалдьыттаабыккар онуттан өссө бу баҕар короче бу биһи подкаст этэҥҥэ подкаст буоллаҕына маннык хайда эрэ эдэр эдэр ыччакка уонна маннык көрөр дьоҥҥо хайдах маннык мотивация баар буоларын баҕарабын. Онон бэйэҥ профессияҥ өттүттэн холобура бу эдэр ыччакка бу саха дьонугар эйгэтигэр тугу сүбэлиэҥ этэй, маннык толкуйгун санааҕын тугу тириэрдиэҥ этэй? Оттон махтал, бастатан туран махтал үөрэнээччи миигин манна ыҥырбыккар махтанабын. Онтон любой билиҥҥи үйэ наһаа туох үйэ буолла дии. Туох диэн буоларый информационно оҕолор наһаа компьютерга туохха киирдилэр бат телефоҥҥа. Онно ити биһигитин билигин быыһыыр бу спорт ол же физкультурам буоллун ол же туох здоровый образ жизни диэки курдук үөрүөххэ-көтүөххэ нация быһыытынан чөл буолуохха холобур болейн дети Азии буолаары турар итиннэ ынырыга бөҕө мотивациялыа дии саныыбын баҕардас ыраахтан кэлбит спорт оҕолору көрөн ол иһин чөл олохтоох буолуохха спорду өрө тутуохха дойдубут туһугар патриотический патриот хайаан да буолуохпутун наада патриот буолар буоллахпытына биһигин биир бартын сатыахпыт бартын кыайыахпыт диэн онон чэ олохтоох патриот патриот буолуохха диэн чэнник мин баҕанаам инник Чэ күн доҕоттор, этэҥҥэ подкаспытын түмүктүүбүт. Бу биэриигэ лайкта турорун, комментарийда суруйун, доҕотторгутун кытта үллэстин. Этэҥҥэ буолун. Да, все. Все.